Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kemarin sore telah terjadi hujan yang sangat lebat, angin rupanya sampai ini pohon bambu angkat gitu ya, ini segede gitu ya. Ini begini ya, ini dapurnya sampai keangkat gini teman-teman semua. Ini besarnya ini. Banyak nih di daerah Gunung Batu dan cuma sekitarnya ini mengalami pohon tumbang nih, banyak ya. Ini di belakang rumah saya nih, potong sedikit-sedikit ya. Untungnya tidak ada korban nih. Ini pohon bambunya sampai ke jalan. Untungnya di sekitar warga bareng-bareng kerja bakti untuk memotong bambu-bambu yang menghalangi jalan. Alhamdulillah ini tinggal segini, sisanya mungkin nanti sedikit-sedikit ya. Jadi mereka memotong tuh karena waktunya udah maghrib juga, udah jam 5, sehingga hanya motong yang bagian yang menghalangi jalannya aja gitu. Teman-teman nih, kejadian hari sore ini tiang kabel listriknya juga tuh kena tuh. Mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa. Itu teman semua laporan kemarin yang memang terjadi di daerah Ciamas dan Gunung Batu khususnya ya. Di Yonip juga itu ada pohon tumbang malah jalan, tapi alhamdulillah cepat teratasi. Oke, itu aja teman-teman di pagi hari ini. Semoga kita selalu dilindungi Allah Subhanahu wa taala dan diberi kesehatan barokah, amin ya Allah.